Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, нэхъ пасэӏуэу епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм псэуа адыгэ узэщӏакӏуэхэм я лэжьыгъэхэр нэхъ джа, зэхэгъэкӏа хъуащ, етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и пэщӏэдзэхэм зи ӏуэхущӏафи зи лэжьыгъи ирихьэлӏахэм елъытауэ. Тхыдэм, культурэм, щӏэныгъэм теухуа тхыгъэхэм ахэм я цӏэ зэзэмызэххэу ущрихьэлӏэ мыхъумэ, ящӏар зыхуэдэри зищӏысри къызыхэщ зы лэжьыгъэ нэгъэса бгъуэтынукъым. Ар апхуэдэу щӏэхъуам и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэр щыӏа политикэрщ. Урыс тхыбзэр къэзыгъэсэбэпу урысыбзэкӏэ тхахэм къащхьэщыкӏыу хьэрып хьэрфкӏэ тхахэм я тхыгъэхэр адыгэбзэт зэрытхар. Аращ я ӏуэхур къыщӏимыкӏари. Тхьэр щыӏэкъым жаӏэу тхьэгъэпсхэр къыщежьа зэманырати, абы зыдихьащ хьэрып хьэрфкӏэ тхауэ щыӏэ псори, ар зытхахэри. Дин ӏуэхум зыкӏи емыпхами хэзмыщӏыкӏым ар зищӏысыр зэхигъэкӏыну иужь итакъым. Апхуэдэ щӏыкӏэуи кӏуэда хъуащ а тхыгъэхэр. Зытрахыфым трахащ, хэти и ӏэкӏэ игъэсыжащ е хыфӏидзэжащ, шынэм къыхэкӏыу. Ауэ а зэманым хэпсэукӏахэм щыщу щӏэныгъэрылажьэхэм зи тхыгъэ нэхъыбэу зытраухуахэм ящыщщ Цӏагъуэ Нурий. Нурий и цӏэм епхащ ӏуэхуфӏ куэд. Анэдэлъхубзэм тхыбзэ хузэхэлъхьэнри, Япэ лъэпкъ еджапӏэхэр къызэгъэпэщыжынри, абыхэм папщӏэ егъэджакӏуэхэр гъэхьэзырынри, ахэр зэджэн тхылъхэри яхуэтхынри, адыгэ тхыдэр зэфӏэгъэувэжынри, ӏуэрыӏуатэр зэхуэхьэсыжынри, ди япэ ехъулӏэныгъэхэр тхылъ, газетхэм щыгъэлъэпӏэнри. Институтым и лэжьакӏуэхэр Нало Заур мыгъуэм и зэманхэм къуажэхэр къакӏухьурэ ауэдэ куэд къыхахыжауэ щыта Цӏагъуэ Нурий Бахъсэн къыщыдэкӏа тхылъхэм зыгуэрхэм теухуауэ, зыгуэр зыхъумэфахэм зыкъом зэхуахьэсри, ахэри хъарзынэу къэна. Мы тхылъ тедзэн къезыгъэжьар, ну, япэ дыдэ типограф станок зыщӏар нэмыцэм Иоанн Гутенберг жыхуиӏэм. Мыдэкӏэ Иван Федоров Урысейм япэ дыдэ тхылъ тезыдзар. Адэкӏэ сэ сщӏэрэ Кирилл Мефодий жыхуэтӏам хуэдэ. Мис абыхэм хуэдэ лӏыгъэ, творчествэ тещӏыхьауэ, щӏэныгъэм тещӏыхьауэ, лъэпкъыр фӏыуэ лъагъуным тещӏыхьауэ, ауэдэ лэжьыгъэ зэфӏигъэкӏащ Цӏагъуэ Нурий. Нурий и закъуэ зэфӏигъэкӏауэ жытӏынкъым. Абы и лэжьэгъу иӏагъэщ, къэзыгъэгушхуэн иӏагъэщ, къыкъуэтын иӏагъэщ, ауэ ар зыгуэрым къигъэхъеин хуей, зыгуэрым къриублэн хуей, зыгуэр япэ ищын хуей, зыгуэрым къыхидзэн хуей, мыдрейхэр ежьун щхьэкӏэ. Ахуэдэуэ нэхъ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъарикӏ, нэхъ зил абы щхьэкӏэ нэхъ узу щытарикӏ, нэхъ зыгуэрым ӏуэхухэм хэзыщӏыкӏыу щытари, дауи, Цӏагъуэ Нурийщ. Гур кӏуэдмэ, шыр жэркъым. Адыгэ лъэпкъышхуэр зытекӏуэдам я щхьэр щӏэныгъэншагъэщ. Абы ещхьыркъабзэу къызэфӏэзыгъэувэжынури щӏэныгъэрщ, еджэныгъэщ. Зыбжанэ лъандэрэ щӏэныгъэм дыхуимыт хуэдэу щытами, хуит дыхуэхъужащ. Ди жылэм дегугъумэ, делэжьмэ, псэ къыхыхьэжынщ. Абы гурыщхъуэ хэлъкъым. Цӏагъуэ Нурий. Етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и пэщӏэдзэ дыдэхэм Бахъсэн щӏэныгъэлӏ зыкъом къыдэкӏащ. Абыхэм мурад ящӏащ япэрауэ еджапӏэ къызэӏуахыну, етӏуанэу тхылъ сыт къыдагъэкӏыну, тхылъ тедзапӏэ къызэрагъэпэщыну. Апхуэдэ мурад зыщӏахэм ящыщу япэ зи цӏэ къиӏуапхъэр шэч хэмылъу Цӏагъуэ Нурийщ. Нурий и фӏыгъэщ япэрауэ а еджапӏэм, ар муслъымэн еджапӏэ дыдэу щытащ, япэ дыдэ адыгэбзэ щаджу зэрыщӏадзар. Адыгэбзэ, анэдэлъхубзэ яджу а еджапӏэм щӏидзауэ щытащ. Етӏуанэрауэ, абы и фӏыгъэкӏэ муслъымэн еджапӏэхэм щымыхабзэу естествознаниер есэпыр адыгэбзэкӏэ езым иригъаджэу щӏидзащ. Ар ехъулӏэныгъэ ин дыдэу а зэманым щытащ, щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, уэ егупсыс ар къыщыхъуар минрэ щибгъурэ пщыкӏущ гъащ. Апщыгъуэ дахэ-дахэу тхылъ алфавити щыӏакъым, зэрагъэпэщауэ, лъэпкъым къигъэсэбэпу. Абы ищӏыӏужкӏи, уеплъу щытмэ, зыгуэрым игу къэкӏыу а лъэхъэнэм анэдэлъхубзэр е мис ауэдэ предметхэр яджу муслъымэн еджапӏэхэм щытакъым. Ар зи фӏыгъэр Цӏагъуэ Нурийщ. Диным къыщхьэщыкӏыу куэд дыдэ сабийхэм дунейм и къэхъукӏэм теухуауэ, яригъащӏэу сыту зэрыщытам къыхэкӏкӏэ, мис ахуэдэ зэныкъуэкъуныгъэ абыхэм я кум къыдохьэри, ар къыӏуагъэкӏри къыӏуагъэкӏауэ щытащ. Хьисапри, адыгэбзэри, предмету хъуар программэм хагъэкӏри, апхуэдэу Нурий а школым къыщӏагъэкӏыжауэ щыта. Диным дауэ зэрыбгъэдыхьэр жыпӏэмэ, диным дауэ къызэригъэсэбэпыр жыпӏэмэ, щӏэныгъэм уиӏыным диныр зэи зэран хуэхъукъым. Абы и лъабжьэу къагъэувт Мухьэмэд бегъымбар жиӏар, Алий жиӏар, мис мыуэду мы щӏэныгъэр нобэ динымрэ абырэ зыри зэран зыхуэхъуми, щӏэныгъэ нэхъ куухукӏэ, нэхъ къэпщӏэхукӏэ нэхъыфӏщ жари. Ауэ нобэрей лъэпкъ япэ ищахэм уакӏэлъыщӏыхьэн щхьэкӏэ диным щымыщ нэгъуэщӏ предметхэми узэреджэн хуейр. Мис а Цӏагъуэ Нурий япэу итхахэр муслъымэн диныр, географие, историе, ахара итхар. Мис ахэр хыхьэн хуейщ щӏэныгъэм зэбгъэгъуэтын щхьэкӏэ жари, я бзэкӏэ мис ахэр хапщэу, икӏи сытым дей кӏуэ къыхагъэщу, диныр дэ ди жагъуэкъым, динри хъарзынэщ, ауэ щӏэныгъэ бгъуэтын щхьэкӏэ, щӏэныгъэ нэхъ ин пщӏын щхьэкӏэ, мис мыбыхэми ухуейщи, зыкӏи зэран зыхуэхъукъым, жари ар тегъэщӏапӏэ ящӏу щыта. Икӏи яхузэфӏэкӏа а зэманым теухуауэ цӏыхухэм къыгурагъэӏуэн, цӏыхухэр кърашэлӏэн. Нурий апхуэдэ цӏыхутэкъым. Зы лажьэ къращӏамэ, мыхъумыщӏагъэ кърапэсауэ щытмэ, ар зэримыгъэзэхуэжу, ар зэримыгъэпэщыжу, еджапӏэ цӏыкӏу езым и дежым, и унэм пэш щхьэхуэ къыпащӏыхьри, мис ар цӏыкӏухэр здигъэӏэпыкъуу, я гъунэгъу хьэблэхэр, ӏыхьлыхэр здигъэӏэпыкъуурэ пэш цӏыкӏу пещӏыхьри, мис абы езым еджапӏэ къызэрегъэпэщ. Цӏагъуэ Нурий мылъку бгъэдэлъакъым. Абы къыхэкӏки мылъкур зыгъэмыну тхылъ къыдэгъэкӏыным, на зэманым, тхылъ тедзапӏэ къызэбгъэпэщыным, абы унэ къыхуэбгъуэтыным, еджапӏэ къызэӏупхыным, абы аргуэру унэ абы щӏэтыну сытхэр къызэгъэпэщ. Абы и лъэныкъуэкӏэ Дым Ӏэдэм куэд дыдэ ищӏащ. Езым и тхылъ къыдигъэкӏащ, езыр еджауэ щытащ, ар езыми Каирский университетыр къиухащ, абы Аль-Азхар жыхуиӏэ университет цӏэрыӏуэр. Ауэ мыбдежым жыӏэн хуейщ, шэч хэмылъу Цӏагъуэ Нурий, япэрауэ юридический факультетщ абы къиухар Истамбыл университетым, адэ нэхъ гъащӏэм кууэ хищӏыкӏыу, нэхъ жыжьэ плъэуэ, нэхъ куэд илъагъуу, мурад инхэр иӏэу, икӏи абы я нэхъыбэр хуэмыгъэзэщӏа щхьэкӏэ, мурад инхэр иӏэу, тхылъ куэд къыдигъэкӏыну мурад ин дыдэхэр иӏащ. Нобэ зым и цӏэр къипӏуэмэ, адрейм и цӏэр къимыӏуэну ӏэмал имыӏэу, мис апхуэдэу зэпыщӏауэ, зы ӏуэхум телэжьыхьу, ягури я псэри я лъэпкъым хуэщхьэпэн ӏуэху, щӏэныгъэ ӏуэху иратын щхьэкӏэ а лӏитӏым зэфӏагъэкӏар Тхьэ нобэми ныджэбэми пӏуэтэжынурэ пхуримыкъуну, абы фӏыщӏэрэ щытхъуру яхуэфащэр. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, абы я дуней тетыкӏэр, дуней абы я дахагъыр ягъэпсэуакъым куэдрэ. Мы дунейм нэхъ уз ӏей щыӏэкъым щӏэныгъэншагъэ. Мис а щӏэныгъэншагъэм куэдыр ӏисраф ещӏ, куэдыр егъэкӏуэд. Абыхэм ящӏа лэжьыгъэр къызыгурымыӏуэ цӏыхум мыбы зэран, мобы хъуэхъу жаӏэурэ, мис апхуэдэурэ лажьэ зимыӏэ цӏыхум лей ирахыурэ Дым Ӏэдэм жыпӏэмэ, Бахъсэн Бахъсэн гъэм, 1790 гъэм зэщӏэхъеиныгъэ щыӏащи, абы хэтащ жаӏэри, илъэсищкӏэ Соловки жыхуаӏэ тутнакъэщым ирагъэтӏысхьэри, къэкӏуэжа нэужькӏэ 1722 гъэм репрессием я гуащӏэгъуэ дыдэм Кулакым къыхэкӏащ, къулейщ, ар хъунукъым, жаӏэри и псэр ягъэнащ. Мис апхуэдэу дунейм ехыжащ езыр. Дым Адэмрэ Нурийрэ я типографием къыщыдэкӏа тхылъхэр нобэкӏэ гъуэтыжыгъуей дыдэ хъуащ. Уеблэм библиотекэхэми щӏэлъыжкъым. Шэджэм дэса Щакӏуэхэ ящыщ зы цӏыхубз гуэрым унагъуэкӏэ яхъумауэ Къалмыкъ Аднан къритыжауэ щытащ Нурий къыдигъэкӏа тхылъ зыбжанэ. Тхылъхэм я напэ къэс Аднан сурэт трихыжри, нобэрей тхылъ щӏыкӏэу къыдигъэкӏыжын мурадкӏэ, зы лъэныкъуэм хьэрып хьэрфкӏэ, адрей напэ лъэныкъуэм адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏыжауэ макетыр игъэхьэзырыжащ. Зэригъэхьэзырыжри илъэс зыбжани кӏуакӏэщ, ауэ абы текӏуэдэну мылъкум щхьэкӏэ щылъщ тхылъыр. Зыгуэрым къыдигъэкӏыну сщӏамэ, естынут, жеӏэ Аднан. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ ещанэ гъэм Аднан къыӏэрыхьахэм щыщ муслъымэн тхыдэр щӏыгъуу Хьэкӏуащэ Андрей тхылъ къыдигъэкӏауэ щытащ Цӏагъуэ Нурий теухуауэ. А зы тхылъ закъуэрщ нобэкӏэ щыӏэр Нурий теухуауэ. Цӏагъуэ Нурий нэхъ щӏыхэзубыдыкӏауэ щытар селэжьыну сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуат. Ди адыгэ лъэпкъым лъэпкъым теухуауэ къыхэжаныкӏахэр зыр зым я ужь иту щхьэусыгъуэ гъэщӏэгъуэнкӏэ мэкӏуэд. Цӏагъуэ Нурий апхуэдэт. Цӏагъуэ Нурий егъэджакӏуэт, гъэсакӏуэт, нэгъуэщӏ зыри хэмыту. И гъащӏэр псори ихьащ абыкӏэ. И гъащӏэр псори тригъэкӏуэдащ, гъащӏэншэу къыщӏэнари аращ. Пэжу дунейм тетащ, къызэрыгуэкӏ цӏыхуу пэжу лъэпкъым цӏыхубэм хуэлажьэу. Юристу Тыркум, Истамбыл щылэжьауэ щытамэ, сыпсэунщ жиӏэу щытамэ, псэуныгъэм и ӏуэхур теухуауэ щытамэ, псори игъуэту щыпсэунут ар Истамбыл. Пэжкъэ? А къомыр хыфӏидзэщ, а къомыр къигъанэри Къэбэрдей къэкӏуащ. Къыщӏэкӏуар сыт? Къыщӏэкӏуар ярэби тхыгъэ зэзгъэпэщынти, я щӏэныгъэ еджапӏэ къызэӏусхынти, я щӏэныгъэр къэсӏэтынти, си лъэпкъым сыдэӏэпыкъунти, жиӏэри. И гъащӏэ псор, и гъащӏэ псор зэрыщыту абы щӏэныгъэм, лъэпкъым хуэлэжьэным, гурэ псэкӏэ абы хуэлэжьэным, телэжьэным уей текӏуэдам. Абы щыгъуэ Адыгэ зэдэӏэпыкъуныгъэ хасэ жаӏэу Истамбыл щаухуа хасэм и генеральнэ секретару куэдрэ лэжьащ ар, щӏалэщӏэ дыдэу. Къижыхьу, дэнэи кӏуэуэ, и еджэнри къимыгъанэу. Абы къыщымынэу, мис а хасэм къыдигъэкӏа Гъуазэ газетми жыджэру хэлэжьахэм хэтахэм ящыщ ар. Езым и тхыгъэ гуэрхэри къытехуащ. Сыщымыуэмэ, Уардэ Ахьмэд Нурий е Уардэ Нурий цӏэр иӏэу, абы жэуап зыхь секретаруи куэдрэ ӏуэху щищӏащ, минрэ щибгъурэ пщыкӏузым къыщыщӏэдзауэ. Аращи, ахуэдизыр хэхэсым, хэхэс гъащӏэм хэту, Итӏанэ абы щыгъуэ хуитыныгъэ яӏэтэкъым, и гугъу гугъуехь куэд яшэчауэ щытащ. Ахуэдэм хэтрэ пэт иджыри хабзэм къригъэкӏуурэ зыгуэрурэ адыгэ ӏуэхур лъигъэкӏуэтэну яужь итауэ щыта. Апхуэдэу тхыдэм зыгуэрурэ зиӏуантӏэри, япэ дыдэ адыгэ газетыр Истамбул Стамбул къыщыдэкӏар. Икӏи хуабжьу цӏыху гъуэзэджэ куэд хэта мыбы и къызэгъэпэщакӏуэм, мыр зыгъэлэжьахэм. И газетым дыщытепсэлъыхькӏэ, псори зэхэту пщыкӏуз гъэм къыщыщӏэдзауэ пщыкӏуплӏым нэсыхукӏэ номер хыщӏ къыдэкӏа. Абы щыщу нобэ дыдей къэсауэ диӏэр плӏыщӏым щӏигъу диӏэура. Щэщӏрэ плӏым нэсыхукӏэ зэкӏэлъыкӏуэу диӏэ. Адэкӏэ хэчыхьаурэ диӏэура къэнахэр. Иджы мыр тӏощӏрэ етӏуанэ номерым къыщӏэдзауэ Цӏагъуэ Нурий редактор мэхъу. Мис апхуэдэурэ гъэпса мыр мыбы и текстхэр къытӏэрыхьэным Хуабжьу фӏыщӏэ хуэщӏын хуейщ Кхъуэӏуфэ Хьэчим сымэ зы зэман Тыркум кӏуауэ, мис мыпхуэдэу ирихьэлӏэри, абы щӏэныгъэлӏ бэлыхь иса журнал къыдигъэкӏыу. Абы я дей кӏуауэ зыхаха, кӏуари сыт щӏалэхэр псалъэурэ Уэсфи Гюсар жари ауэдэ лӏышхуэ щыӏащ абы щӏэныгъэлӏ. Куэд ищӏу, адыгэм адыгэ тхыдэм теухуауи, сытым теухуауи а нэхъ хэзыщӏыкӏхэм щыщу. Абы иӏэу къыщӏэкӏа мы газетхэр. Арати, Хьэчим зэрыжиӏэжымкӏэ, хуейтэкъым къритыну. Сытми, щӏалэхэр зыхыхьэри гъэпщкӏуауэ ксерокопие трахщ аби, абы щыгъуэ абы иӏэу и лъэпкъа номер дапщэ иӏами, абы ксерокопие трихауэ Хьэчим Налшык къишащ. Абы и фӏыщӏэщ мыр хъума зэрыхъуарикӏ, кӏуэ езыр бзэ зэримыщӏэм щхьэкӏэ тэмэмуи абы елэжьыни езым мызэ-мытӏурэ телевидениемкӏэ къэпсалъэурэ жиӏэжар мыбы елэжьын сымыгъуэту, мыбы сэ зы бэлыхь къэсхьа си гугъэу мыхэр хъугъуэфӏыгъуэ къэсхьам езгъэлэжьын сымыгъуэтурэ апхуэдэрэ къекӏуэкӏащ жери. Кхъуэӏуфэ Хьэчим къихьыжа газетхэр иужьым Барэсбий къыӏихри, мо сурэт щӏагъуэ узытрамыхам гугъу дехьами зэридзэкӏащ, зэрыщыту уэсмэныбзэм кърихыжар урысыбзэкӏэ. Нобэ иджы а уэсмэныбзэ дыдэм кърихыурэ адыгэбзэкӏэ зэредзэкӏыж хэхэс гъащӏэр зи нэгу щӏэкӏа юрист, щӏэныгъэрылажьэ Хъуажь Фэхъри. Екӏуу зэригъэпэщыжри, газетым трахахэр Фэхъри институтым и библиотекэм иритыжащ. А гъуазэр нэсу щытащ, Сирием нэсу щытащ, Къэбэрдейм нэсу щытащ, Тыркум нэсу щытащ, Иорданием нэсу щытащ. Еджат, пэджэжат. Цӏагъуэ Нурий мыбы фӏыуэ хилъхьар мыбы и статья зытӏущ зыщыплӏ итщ. Мыри гъэщӏэгъуэнщи, и цӏэ дыдэр питхэжу зы закъуэ фӏэкӏа иткъым. Цӏагъуэ Нурий жиӏэу. Иныкъуэм дей Ахьмэд Нурий, сэ сщӏэрэ зыгуэрхэр, ауэ къыбощӏэ и бзэкӏэ, и сыткӏэ, и тхыкӏэ. Иджы бзэм елэжьхэм дежкӏэ хуабжьу мыхьэнэшхуэ иӏэу къыщӏэкӏынт абы. Абы я бзэу щытар, ахэр зэрыпсалъэу щытар, абы къагъэсэбэп псалъэхэр сэ сфӏэгъэщӏэгъуэну. Кӏуэ, сэ тхыдэра нэхъыбэу сызэпхар, ауэ итӏаникӏ а бзэ дахэ а Нурий игъэсэбэпыр ноби бгъэлажьэ хъун псалъэ куэд хэтщ абы. Нурий зищӏысыр, Нурий зыхуэдэр, абы и щӏэныгъэм и кууагъыр къызэрыпщӏэныр, абы Къэрэхьэлъкъ газетым мис 93 гъэм къыщыщӏэдзауэ 20 гъэхэм нэсыхункӏэ къытехуа и тхыгъэхэр аращ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, ахэр нобэ псори сэ си тхылъым абы ящыщу и цӏэ къудейхэр, и унэцӏэр зыщӏэт къудейхэр аращ хэзгъэхьар, ауэ псевдонимкӏэ абы куэд ӏей иӏащ, псевдонимкӏэ къытехуауэ куэд дыдэ щыӏахэр. Иджыри къэсхункӏэ си ӏэпэ содзакъэри слъэӏэсыжкъым абы, мис а псевдоним щӏэту итха и тхыгъэ къомыр шэч хэмылъу абы ейщ. Иужькӏэ, ну ар пэж пщӏын щхьэкӏэ лэжьыгъэшхуэ егъэкӏуэкӏын хуейщ, а къомыр схузэфӏэкӏакъым, ауэ мис иджыри къыдэгъэкӏыжын хуей хъууэ щыту щытмэ, Къэрэхьэлъкъ газетым къытехуа тхыгъэ гъуэзэджэхэр шэч хэмылъу Нурий зэрейр щӏэблэщӏэм ящӏэн хуейщ, щӏэныгъэлӏхэм къагурыӏуэн хуейщ. Абыкӏэ, абыкӏэ сэ сызыхэтаращи, абыхэм зи гугъу имыщӏ Африкэми, Азиеми, Негрми, сытми, абы зи гугъу имыщӏрэ абы къэралу зи цӏэ къримыӏуэрэ, Алжири, Марокки, абы зи цӏэ къримыӏуэрэ зыри щыӏэ псоми, Китайм нэсу, абыхэм къыщыхъухэр, щыщӏэхэр. Дауэ ар езым газет къыӏэрыхьэу щытауэ къыщӏэкӏынукъым абы ТАСС щыӏакъым апщыгъуэ. Ауэ ӏейуэ гъэщӏэгъуэну кууэ щыгъуазэу, кууэ хищӏыкӏыу абыхэм тепсэлъыхьу адыгэбзэкӏэ ахэр политический статья нобэ абы зэреджэ апхуэдэщ. Атӏэ мис апхуэдэ статья гъуэзэджэхэр Къэрэхьэлъкъ газетым абы къытридзэу щытащ. Си жагъуэ мэхъури ар иджыри къыздэсым, ну, тӏэкӏу нэхъыбэӏуэ щӏын хуеящ, ар сигу къэкӏын хуеящ, ауэ соӏэбэми слъэӏэсыжкъым кӏэщӏу. ӏуэрыӏуатэ зэхуэхьэсыжынми гулъытэ ин дыдэ хуищӏу щытащ Нурий. Уеблэмэ абы и фӏыщӏэщ уэрэдыжь нарт хъыбар куэдым дызэрыщыгъуазэр. Адыгэ макъ газет къыдэкӏыу щытами, ӏуэрыӏуатэу къаӏэрыхьэу хъуар къытрадзэт. 1172 гъэм урысыбзэкӏэ къыдэкӏауэ щыта Къэбэрдей ӏуэрыӏуатэ тхылъыр зыгъэхьэзырахэм я цӏэхэр псалъащхьэм къыщребжэкӏ. ӏуэрыӏуатэр зэхуахьэсу лэжьахэщ ныбжьэгъу Балъкъэр Борис, доцент Борыкъуей Тӏутӏэ. Къуэжей Сосрыкъуэ, Кӏыщокъуэ Пщымахуэ, Пщынокъуэ Абдул, Щэрэлӏокъуэ Талъустэн, Шортэн Аскэрбий икӏи псом хуэмыдэу дунейм ехыжа Цагъуэ Нурий, къэбэрдей уэрэдхэмрэ хъыбарыжьхэмрэ куэд щӏауэ зытхыу щытар щыжеӏэ. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ еянэ гъэм адыгэ уэрэдыжьхэмрэ псалъэжьхэмрэ тхылъ къыдэкӏам Цагъуэм зэхуихьэсыжа тхыгъэ куэди ихуащ. Еуэри минрэ щибгъурэ блыщӏрэ бгъу гъэм Нало Зауррэ сэрэ Ленинград дыкӏуауэ, иджы Санкт-Петербург жыхуэтӏэм дыкӏуауэ жесӏащ Заурым. Уа, жысӏащ, мыбы дыкъэкӏуащ. Адыгэм мыпхуэдиз къыхуэзыщӏа Турчаниновыр мыбы дэсщ. Нэгъуэщӏ мыхъуми телефонкӏэ сэлам етхым хъунтэкъэ, жысӏащ. Уэлэхьи, хъунтэм, жиӏащ. Дыпсалъэри, си деж фыщымыхьэщӏэу щытмэ, фыадыгэкъым, жиӏащ. Дапщэ фыхъурэ, тӏу дыхъуу аращ. Нтӏэ, пщэдей мыпхуэдэ зэманым фыхущӏыхьэну? Дыхущӏыхьэнущ. Нтӏэ, фызихьэщӏэщ пщэдей. Иджы дыкӏуэщ абижми, и тхылъхэр зыщӏэлъ пэшымкӏэ щӏыхьэщ. Абижми зы папкэ мыӏув мыпӏащӏэу щэ, зы папкэ моуэ щэ зэрыжьы дыдэр нэрылъагъуу къихьщ абижми. Мыр Ӏэдэм нобэ дызэрызэрыцӏыхуам и хьэтыркӏэ уэ узот, епщӏэным ухуитщ, ауэ зэрыпщӏын пщӏа нэужькӏэ фи архивым хэлъхьэж. Мыр сыт зиӏысыр, жысӏэри сеупщӏащ. Зищӏысращ, жиӏащ. Мыр минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы жиӏарэ блы жиӏарэ сщӏэжыркъым. Сытми, Налшык сыщыӏэу адыгэбзэ зэзгъэщӏэну иужь ситу, мыр Цӏагъуэ Нурий и тхыгъэхэм щыщщ. Нурий дунейм ехыжа нэужькӏэ сэ къысхуэнащи, уэ нэхъ къыпхуэсэбэпынщ, жиӏэри, Ермоленкэ жиӏэу мы музейм и директору урыс лӏыжь щыӏащ мыбы. А Ермоленкэм и пхъум къызитыжащ, жиӏащ. Абы лъандэрэ зызохьэр, жиӏащ, сымыгъэкӏуэду Цӏагъуэ Нурий и фэеплъу. Иджы сэ жьы сыхъуащ, ар къыздикӏар Къэбэрдейращи, Къэбэрдейм нэкӏуэжын хуейщ, узотыж, жиӏэри ар къызитащ. Иужькӏэ сыхэплъэщ, телефонкӏэ дызэпсалъэщ абижми, мыбы хэлъ материалхэм зы тхылъ цӏыкӏу къыхэтх хъуну жысӏэри, абыкӏэ арэзы къэсщӏщ абижми, нарт эпосымрэ тхыдэ зи лъабжьэ лӏыхъужь эпосымрэ щыщу текстхэр иту Из адыгского народного эпоса жыӏэу мы тхылъ цӏыкӏур текстхэр згъэхьэзырщ, урысыбзэкӏэ зэздзэкӏыжщ, комментарийхэр езы Турчаниновымрэ сэрэ зэгъусэу ттхыщ, пэублэ псалъэр хуэттхыжщ абижми, Цӏагъуэ Нурий и фэеплъу мы тхылъ цӏыкӏур къыдэдгъэкӏауэ щытащ. Муслъымэн тхыдэм и зы ӏыхьэу адыгэм и тхыдэри итхыжащ Нурий. Ауэ абы итхыжам щхьэкӏэ языныкъуэ ди щӏэныгъэрылажьэхэм шыпсэщ ар жаӏэ, а еплъыкӏэм арэзы темыхъуи яхэтщ. Дауикӏ къигупсысу ар абы итхатэкъым. Иджыри, хамэ хэку щыщыӏам щыгъуэ абы щызекӏуэ щӏэныгъэм Нурий щымыгъуэзэнкӏи ӏэмал иӏакъым. Дапхуэдэу щымытами, Нурий итхыжам зыфӏ хэлъщ. Зэритхыжар ди бзэщ, зыхуитхари хамэкъым, хамэ дыкъригъэцӏыхуни щхьэкӏэкъым, атӏэ адыгэм зыдигъэцӏыхужын мурадкӏэщ. Хамэм ягу ирихьын иримыхьынми трищӏыхьакъым. Ну, ахэр тӏэкӏу егъэлеиныгъэу сыту къыщӏэкӏынущ, ауэ уэ зыгуэр хэлъщ абыхэми. Зыгуэр хэлъщ. Ар тыркур, тыркубзэри ищӏэт, абы нэмыщӏауэ хьэрыпыбзэри уэрсэру ищӏэти, а лъэхъэнэм хьэрып къэралхэми, мыстми я тхыгъэхэр псори къигъэсэбэпыфу, абы щыгъуазэ зищӏыфу щытащ. Уэт мис абыхэм кърихауэ къыщӏэкӏынущ ар. Пэжщ, нобэ щыӏэ тхыдэтххэм иныкъуэхэм шыпсэ хуэдэу иныкъуэ къэзылъыти щыӏэ. Я фӏэщ мыхъуу ар дауэ апхуэдэу. Ауэ нобэ къыдэкӏ лэжьыгъэщӏэхэм, нобэ ди щӏэныгъэлӏхэм, урысей щӏэныгъэлӏхэмикӏ, мыдей дэ дыдейхэмикӏ, куэд нобэ дунейм къытехьэ хъуа, куэдыр егупсыс хъуа, а лъабжьэр дэн дей къыщежьэр, дауэду. Жаӏэу мыр адыгэхэр къамэ къихакӏэ мыбыхэм къажыхьу исауэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри щымыӏа хуэдэу, абы гупсысэ ямыӏауэ, ар зыгуэрхэм зекӏуэ кӏуэрэ зыгуэр къахум яшхыжу зыхэса хуэдэу, иджысту мис апхуэдэ мыст щыӏэ. Абы нэхъ хуагъакӏуэм нэхъ къащтэ нэхъыбэхэми. Ар зэи сэ си фӏэщ хъум, иджы нобэ тхылъ куэд дунейм къытохьэ. Сэ си гугъэмкӏэ апхуэдэ дыдэу шыпсэ жыпӏэ хъунукъым дэ ди ӏуэхухэр. Ар нобэ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ наӏуэ къохъу апхуэдэ зэрыщытар. Абы щхьэкӏэ дэ ди лъэпкъыр псом нэ нэхъыфӏщ жытӏэнуракъым е нэхъ хуэмыхущ жысӏэну апхуэдэу сыхуейуэракъым, ауэ тхыдэм зэрыхъукӏэ ӏуэхур зэрыщытар дунейм къытегъэхьэн хуей. Ахэр щӏэпхъумэкӏи щӏэхъума хъунукъым. Гъэщӏэгъуэнщ мыбы япэ дыдэ хьэтхэм, хетхэм, хет къэралыгъуэм адыгэр къызэрытепщӏыкӏар япэ дыдэ жызыӏар Цӏагъуэ Нурий. Иу ар апщыгъуэ я фӏэщ хъуакъым зыми. Ауэ иджы ди зэманым щӏэныгъэлӏхэм ар ди адыгэхэм я закъуэкъым, адэ нэгъуэщӏ хамэ къэралхэм, урыс щӏэныгъэлӏхэм псоми жаӏэ адыгэхэмрэ хьэтхэмрэ зэрызэпыщӏар, къызэрытепщӏыкӏар, уи щхьэ течауэ, абы теухуауэ уеблэу щытмэ, тхыгъэ гуэрхэри къыдэкӏауэ, тхыгъэ куэд къыдэкӏауэ щыӏэхэщ. Атӏэ сэ абы и лъэныкъуэкӏэ гу зылъозгъэтэну зыхэтыр япэ дыдэ мис адыгэ тхыдэ жыхуиӏэм хьэтхэм дэ ди лъэпкъыр къызытепщӏыкӏар щыжиӏауэ щыта Цӏагъуэ Нурий 1192 гъэм. Мыбы и увыпӏэр нобэр къыздэсым ди щӏэныгъэлӏхэми сэ куэдми сопсалъэ, куэдым сочэнджэщхэри, моуэ иджыри къэскӏэ Нало Заур жиӏэу щытащ Восточный канал жери. Абы ар хэмыту щытмэ, пхузэгъэзахуэкъым ди тхыдэр. Дэ псори Урысейм дыщеджа, урыс тхыгъэкӏэ зыхалъхьа, дэ дызрагъэса, дызрагъэджар мы лъэныкъуэр мащӏэу зэрытщӏэр. Зыри ягъэ кӏынутэкъым, ар зыхэплъхьэжрэ узыхуеплърэ нэхъ дахэ ищӏыну фӏэкӏа нэхъ куу. Мис абы нобэр къыздэсым ди щӏэныгъэлӏхэми моуэ зы еплъыкӏэ гуэр яӏэ, къафӏэмыӏуэху хуэдэу, тӏэкӏу зыгуэр хуэдэу. Ари пэжыр жыпӏэм тӏэкӏу политикэ ӏуэху хэлъу къыщӏэкӏынщ, амыхъумэ мыбы щекӏуэкӏахэм зыри лажьэ иӏым, политики хэткъым, зыри хэткъым. Мыбы я бзэ зрагъэщӏэжыну, я культурэр яӏыгъыжыну, я тхыдэ зэфӏагъэувэну фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри кърахуэкӏакъым. Нурий зыцӏыхуу щыта абы иригъэджа дэлэжьахэм я гукъэкӏыжрэ архивым къыщӏэна тхыгъэ мащӏэкӏэ зэхагъэувэжауэрат Цагъуэм и къекӏуэкӏыкӏар. Ауэ къызэрыщӏэкӏымкӏэ куэдым дыщыгъуазэтэкъым. Минитӏрэ еханэ гъэм филологие щӏэныгъэхэмкӏэ доктор Хьэкӏуащэ Мадинэ ФСБ-м и архивым къыхихыжащ Цагъуэм и автобиографиер. Аращ Нурий лъэкӏамрэ здынэса псомрэ къытхузэӏузыхыжари. Воспользовавшись тем, что я тогда работала вот в этих архивах. Архивым сызэрыщылэжьар къэзгъэсэбэпри сыщӏэлъэӏуат 1172 гъэм ягъэкӏуэда е зи унафэ укӏкӏэ ящӏа ди щӏэныгъэрылажьэхэм теухуауэ щыӏэм сахэплъэну. Куэд дыдэ хэлъу къыщӏэкӏащ. Къанэ щӏагъуэ щымыӏэу псори яукӏауэ щытащ гъэмахуэкӏэм 1722 гъэм. Абыхэм яхэлъат псалъэм папщӏэ Дым ӏэдэми. 22 гъэм япэ щӏыкӏэ ягъэтӏысри кърагъэкӏыжати, 1722 гъэм аргуэру ягъэтӏысыжри яукӏауэ щытащ. Нэхъ сызыщыгуфӏыкӏа дыдэхэм щыщт Цагъуэ Нурий. Ар Щоджэнцӏыкӏу Алий и егъэджакӏуэтэкъэ? Нурий и автобиографиер щатхауэ тетар 1722 гъэм февралым и пщыкӏутӏанэ махуэрщ. Нурий къыжиӏэр офицер гуэрым итхыжауращ. Хъарзынэ дыдэуи итхыжат урысыбзэкӏэ. Нурий езым щӏэгъуащэу ищӏэтэкъым урысыбзэр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, къыщалъхуар Тыркуращ. А зэманым щыгъуэ иджыри НКВД-м щӏраджар адыгэ газетым Нурий къытридзауэ щытащ партизан Молэ Таукъан теухуа статья. Хуитхари щытхъу псалъэтэкъым. Кӏэщӏу а статьям иужь иту Таукъан яукӏауэ щытащ. Цагъуэр зэрагъэкъуэншаращи, статья итхамкӏэ зыгуэр тригъэгушхуащ Таукъан иукӏыну, жари арат. Абы къыхэкӏыуи, Нурий и адэ-анэр хэкум щикӏам деж щегъэжьауэ, и къекӏуэкӏыкӏар зэрыщыту кърагъэӏуэтэжауэ щытащ. Нурий апхуэдэу иужь къызэрихьахэм дауикӏ узыщыгуфӏыкӏын хэлътэкъым, ауэ абы и фӏыщӏэщ Цӏагъуэм и къекӏуэкӏыкӏам щыгъуазэ дызэрыхуэхъужар. Но благодаря этому прояснились очень многие моменты, связанные с биографией Нури Цагова. 22 гъэм абы ипэ къихуэу, февралыр си гугъэж щымыуэу щытмэ, ар ягъэтӏысащ. Ягъэтӏысри ФСБ-м къыщӏэнащ, и архивым къыщӏэнащ, абы теухуауэ абы къыжраӏа, къыжраӏа, къыжраӏахэр, къиӏуэтахэр, къыжрагъэӏахэр. Атӏэ мис абы ар къаутӏыпщыжащ. Яфӏэмыфӏу къаутӏыпщыжащ ар, яфӏэмыфӏу. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, Къалмыкъ Бетӏалыр абырэ зэгъунэгъут, зэгъунэгъуу зэдэпсэут, языныкъуэм зэгъусэу къакӏухьт, зэӏущӏэти, щымыӏэу ягъэтӏысар Къалэкӏыхьым къэсыжа къудейуэ телеграммэ къритщ аби кърагъэутӏыпщыжауэ жаӏэр. Дыцӏыкӏуу ди адэр дунейм ехыжащ, ауэ дыцӏыкӏуми куэд си гум къинэжащ. Абы и ӏэфӏагъыу щыта, абы и псэукӏэу щыта, абы и псэлъэкӏэу щыта, абы и дуней тетыкӏэу щыта. Псори, псори нобэ слъагъум хуэдэу си гум илъщ. Нурийрэ абы и щхьэгъусэу щыта Абазэхэ япхъу Хьэмхуцрэ быниплӏ зэдагъуэтауэ щытащ, Жанпагуэ, Сэтэней, Тамарэ, Хьэбыж сымэ. Нобэ псэууэ къэнэжар Нурий ипхъу нэхъыщӏэ Тамарэщ. Илъэсих фӏэкӏ имыныбжьу ибэу къэнат Нурий. Илъэсих фӏэкӏ мыхъуу езы Тамари и адэр фӏэкӏуэдауэ щытащ. Цӏагъуэм и кӏуэдыжыкӏам теухуауэ еплъыкӏэ зэхуэмыдэхэр щыӏэщ. Лъэпкъым къыхэжаныкӏауэ лъэпкъ ӏуэху зезыхуэу щыта цӏыху ӏущхэр щагъэкӏуэд зэмант Нурий зыхэпсэукӏари, ягъэкӏуэдащ жызыӏи щыӏэщ, уеблэмэ а еплъыкӏэм трагъэчыныхьу. Ауэ Нурий ипхъу Тамарэ си фӏэщ хъукъым, си фӏэщи сщӏыну сыхуейкъым. Ди адэм иригъэджа защӏэт ахэр. Хьэдагъэ махуищри екӏуэкӏыхукӏэ дэтахэщ, дэни нэсу. Иужькӏи къыткӏэлъыкӏуахэщ дызыхуей дызыхуэныкъуэ щыӏэмэ щӏэупщӏэу, жеӏэж Тамарэ. И адэр игу къыщыкӏыжкӏи, игу къызэфӏонэ сыт щыгъуи. Пщэдджыжьым жьыуэ къэтэджри, ди анэм зэрыжиӏэжымкӏэ, щӏэкӏащ, Налшык кӏуэн хуейт, совещание гуэр щыӏэу. А совещанием укъэмыкӏуэ хъунукъым жари къеджауэ абы кӏуэн хуейт, жьыуэ къэтэджри. Ди анэр щӏымахуэт абы щыгъуэ, щӏымахуэ щӏыӏэу апхуэдэу щытти, ди анэр къимыгъэтэджын щхьэкӏэ езы мыгъуэр къэтэджщ аби щхьэгъубжэр ӏуихри щхьэгъубжэмкӏэ къыдэкӏауэ щытащ. Ди анэм иужькӏэ жиӏэжырт, си псэм зыгуэр ищӏам ещхьу занщӏэу сыкъыщылъэтщ аби зэрыщӏэкӏар къыщызгурыӏуам. Сыкъыщылъэтщ аби къезгъэгъэзэжынщ мыбы жысӏэри. Щхьэгъубжэм сыӏулъадэщ аби седжащ, тӏэу-щэ седжащ, арщхьэкӏэ жыжьэ ӏукӏат уже сызэхимыхыу. Ахуэдэкӏэ, ахуэдэу щӏэкӏауэ щытащ пщэдджыжьым икӏ жери, ар куэдрэ жиӏэжырт. Е си макъ зэхих мыгъуэу къигъэзэжамэ, къелыну къыщӏэкӏынт, ахуэди къэхъуну къыщӏэкӏынтэкъым жиӏэу куэд ӏейрэ абы тепсэлъыхьыжу къыджиӏэжу ахуэдэу щытащ ди анэ. Арати, езыр Налшык кӏуэн хуейти, машинэ автобускӏэ кӏуэну Бахъсэн икӏ пэтрэ Бахъсэн кӏуэуэ гъуэгум зытетым и студенту щыта цӏыхуихи цӏыхуибли апхуэдиз хъууэ, ахэр грузовой машинэкӏэ Налшык ахэр я совещанием кӏуэуэ къыщыхуэзэщ абыми мор щалъагъум къагъэувыӏэри, дэнэ укӏуэрэ щыжаӏэм хуэдэу совещанием сокӏуэ Налшык щыжиӏэм щыгъуэ, къакӏуэ-тӏэ ди гъусэу дэри аращ дыздэкӏуэр, жари. Къелъэӏуащ ди гъусэу накӏуэ, жари, арщхьэкӏэ япэщӏыкӏэ автобус грузовой машинэкӏэ сезэгъынукъым, автобускӏэ сынакӏуэм нэхъ къэсщтэну щыжаӏэм. Щӏакӏуи тӏыгъщ, бэлъшыкъи тӏыгъщ, зыри къэхъункъым, дякум удэдгъэтӏысхьэнщ, жаӏэщ аби сытми. Ахуэдэу къелъэӏу, апхуэдэу ӏейуэ къыщелъэӏум щыгъуэ. Арати, абыхэм я гъусэу ежьащ, ежьэри Шэджэм дей нэсауэ. Щӏымахуэр ткӏийт, как раз Новый год дыщӏэ къихьэну, 31 декабрь арат. Арати, гъуэгур ӏейуэ ӏумыл ӏейти, машинэр абдежым деж щхьэпридзщ абыми. Адрей щӏалэгъуалэ исар жыжьэу идзащ езы мыгъуэр. А машинэм де сытми гъунэгъуу абдежым де къыщынащ. Арщхьэ машинэр щыуфэрэнкӏым щыгъуэ машинэ ӏуфэмкӏэ и щхьэм зэран къыхуэхъущ абыми. Абы мыгъуэ илӏыкӏащ. Дохутыри сыти сэбэпи хъужакъым, асыхьэтым зыгуэри занщӏэу больницэм яшэри, больницэм псори зэхуэсри зыри иращӏэжыфа мыгъуэкъым. Апхуэдэ апхуэдэу апхуэдэу хъуащ и ӏуэхур, апхуэдэу иухащ и ӏуэхур. Арати, абы иужькӏэ къашэжри ди къуажэ щыщӏалъхьэжащ. Апхуэдэу пасэу тфӏэкӏуэдащ ди адэр. Ну, гъэщӏэгъуэну мыбы хэлъыр зы закъуэщ. Абы цӏыху зыхыбл еджакӏуэу исащ. Кабинэм ирагъэтӏысхьакъым, нэхъыжь жаӏэу. Атӏэ, мис кабинэм исауэ щытам зыри къыщымыщӏынкӏэ хъунут абы. Ауэ абыхэм ящыщу зы цӏыхум зыри къыщыщӏакъым. Мобы и закъуэ щӏакӏуэм кӏуэцӏыгъэджэрэзауэ кӏуэцӏылъащ. Абы, абы и закъуэ щхьэ сотрясение. Вот мис ар гурыӏуэгъуащэкъым. Мис ар зыкъомкӏэ ящӏа хуэдэу, вот сэ сэ си щхьэкӏэ гурыщхъуэ гуэрхэр сощӏыр. Хэт сыт жиӏэнуми сэ сщӏэркъым, ауэ мис ара ӏуэхур къызэрекӏуэкӏар. Нурий иужькӏэ и щхьэгъусэм куэд къипсэужакъым. Зауэ зэманым нэмыцэ псалъэ закъуэм и псэ хэкӏыным хуэдэу игъэшынэу щыта хьэмхуц, а нэмыцэращ зытекӏуэдэжари. Я пщӏантӏэм къыдэхуа лэгъымым къредзыха уӏэгъэм ихьыжащ. Ди шыпхъу нэхъыжьитӏым дапӏыжащ, жеӏэж Тамарэ. А зауэ дыдэм хэкӏуэдахэщ Нурий ипхъу нэхъыжьитӏым я щхьэгъусэхэри. Дапхуэдэу мыхъуами, Нурий и быниплӏри еджати, ӏэщӏагъэ яӏэт, лэжьыгъэнши хъуахэкъым. Езы Тамарэ Къэбэрдей-Балъкъэрым икӏахэм щыщу япэу Мэзкуу дэт къэрал университетым щеджахэм яхэтащ. Иджы нобэ дуней псом тепхъа хъуащ зэдэлъху зэшыпхъуиплӏым къащӏэхъуа я бынхэр, ахэм я быныжхэр, Нурий сымэ хуэдэу. Зэкъуэшиплӏ хъут Нурий сыми. Я адэ къуэшхэм теухуауэ зэрыщыӏэм нэмыщӏ зыри хамыщӏыкӏыххэрэ зэрымыщӏэххэу къекӏуэкӏыурэ, Тамарэ унагъуэ ихьа иужькӏэщ зэпыщӏэжа щыхъуахэр. Си адэр зэкъуэшиплӏ хъути, а нэхъыщӏэ дыдэ Фазилыр Тыркум дэсащ, иригъаджэу школым щылажьэу щытащ. Сэ абыи сыхуэзауэ щытащ. Ар абы зэрыщыӏэр сщӏэт, ауэ ди адэр псэуху зэхуэтхэу, письмо къитхыу, си адэми итхыу, апхуэдэу зэрыщӏэу, я хъыбар зэрыщӏэу апхуэдэу щытащ, ауэ иужькӏэ къитхыжакъым зэикӏ. Зэман гуэрым сэ мис а научно-исследовательскэм сыщылэжьа зэманым щыгъуэ зы тхылъ гуэр къыдэкӏат Воспоминания участников Отечественной войны. А тхылъым си цӏэ, си унэцӏэ иту а тхылъыр зэрыӏэрыхьар къызгурыӏуэркъым а Фазилым. А тхылъыр ӏэрыхьэщ абыми, а тхылъым и мыст и фӏыгъэкӏэ сэ Налшык сызэрыдэсыр, а институтым сызэрыщылажьэр къищӏащ. Къищӏэщ абыми, а институтым и цӏэкӏэ письмо къитхащ. Абы яужькӏэ дызэрыщӏэжщ абыми сэри стхыу, езыми къитхыжу, апхуэдэу зыкъомрэ екӏуэкӏащ. Арщхьэ абыи сишэну хуейт, сагъэкӏуакъым. Абы щыгъуэ зэманыр апхуэдэу къыщӏэкӏынт, абы тету къыщӏэкӏынти, сагъэкӏуэн ядакъым. Сагъэкӏуэн щамыдэм щыгъуэ туристическэ путевкэкӏэ сежьащ. Стамбул сыщыдэкӏынукӏэ мы хъыбар езгъэщӏэнщ, сыщӏэщӏэми апхуэдэ мурадкӏэ хуэстхащ. Письмор къащӏауэ къыщӏэкӏын зэрыстхар, абы щыгъуэ ахэр къапщыту къыщӏэкӏынт. Арати, а группэм сыкъыхагъэкӏыжащ занщӏэу, а письмор зэрыстхыу. Сыкъыхагъэкӏыжщ абыми, арщхьэкӏэ Ахъуэхъум дей сыкӏуэщ абыми, Ахъуэхъу Аслъэнбий, абы щыгъуэ председатель Совета министру лажьэт. А Ахъуэхъум абы япэ сыхуэзауэ си адэм и хъыбар куэд къызжиӏэжауэ щытат, абы иригъэджауэ. Аслъэнбий дей сыкӏуэщ абыми сыщелъэӏум, къыздэӏэпыкъущ абыми списокым сыхатхэжщ абыми дежьащ. Дежьа нэужь, Стамбул дынэса нэужькӏэ, дыкъызэрыувыӏэу занщӏэу палубэм сытелъадэщ абыми, мохэр къаплъэу щытт, мыст ӏуфэ дыдэм дей слъэгъуа слъагъури, занщӏэу сижу сабгъэдэлъэдэфын си гугъащ, арщхьэкӏэ капитаным идаӏым, уикӏ хъунукъым, ауэ езыхэр мысным теплоходым къихьэну хуит тщӏынщи, Теплоходым дей уащыбгъэдэсынщ тӏэкӏу, жери. Хуит ищӏа нэужькӏэ а теплоходым къишэщ абыми, абдежым дей дыщысащ, абдежым дей дыщызэпсэлъэтӏа, зы сыхьэт мысту къыдатщ, зэману къыдатщ абыми, а сыхьэт закъуэм абдежым дей сабгъэдэсауэра, слъэгъуауэращ. Абы яужькӏэ Сэри сыкӏуэну си узыншагъэм къысхуимыхьыжурэ, мис апхуэдэурэ ари мыгъуэ дунейм ехыжащ, арат, ари зэрыслъэгъуар аращ. Абы яужькӏэ Сирием сыкӏуэщ, абыми а Сирием абы тӏэкӏу нэхъ куэдрэ сыщыӏащ. Абы щыгъуэ абы и къуэшхэм я бын къэнауэ абы дэсхэм псоми абыхэм Сахэсащ, сахэтащ, зы мазэкӏи сыщыӏащ. Абы сыщыӏэхункӏэ си адэ къыщалъхуа къуажэм сашэщ абыми, а къуажэри сагъэлъэгъуащ. Абы мэжджыт дэтт. А мэжджыт дэтым си адэр Стамбул университетыр къыщиухам щыгъуэ с отличием къиухати, Мыст подаркэу сыхьэт апхуэдэ къратауэ щытам, вот си адэми. Ар кърата нэужькӏэ ишэщ абыми а къуажэм мыстым унэм яритауэ щытащ. Нобэкӏэ Нурий и цӏэр зезыхьэу Къэбэрдей-Балъкъэрым курыт еджапӏитӏ итщ. Налшык дэт щэщӏрэ езанэ курыт еджапӏэм къалэ администрацэм и унафэкӏэ Цӏагъуэм и цӏэ иратауэ щытащ минитӏ гъэм. А гукъэкӏри зейр Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар щӏэныгъэхэмкӏэ институтырат. Нурий и цӏэр Дыгулыбгъуей къуажэм и зы уэрамми зэрехьэ. Нэхъапэӏуэкӏи Дыгулыбгъуей дэт ещанэ курыт еджапӏэми Нурий и цӏэ иратауэ щытащ. Мы школыр ящӏащ минрэ щибгъурэ ищӏ гъэм. Абы къэкӏуащ директору ӏейуэ адыгэ щӏалэ, адыгагъэшхуэ зыхэлъ, цӏыхугъэшхуэ зыхэлъ, зи адыгэ лъэпкъыр фӏы дыдэу зылъагъу адыгэбзэмкӏэ иджы иригъаджэу Абазэ Бетэ Мухьэмэд и къуэр. А щӏалэм быдэу мурад ищӏащ Цӏагъуэ Нурий и цӏэр тхыдэм къыхэнэн папщӏэкӏэ мы школым абы и цӏэр зэрихьэу ищӏыну. И мурадри къехъулӏащ. Минрэ щибгъурэ ищӏрэ щы гъэм мы школым Цӏагъуэ Нурий и цӏэр къыфӏащащ. И цӏэр къыфӏаща нэужькӏэ кӏэщӏу Бетэ яужь ихьащ и бюст, мис мы школ дыхьэпӏэм деж щригъэгъэувын и гугъэу. Икӏи а бюстым и макет иригъэщӏащ. Ауэ абы иужькӏэ кӏэщӏу ди къэралым и щытыкӏэм зихъуэжри, бюстым и щапхъэр къытхуэнауэ диӏэурэ, бронзу е мрамору ящӏу, мис мы ди дыхьэпӏэм дей ягъэувын хуейуэ щытати, ахъшэ текӏуэдэнухэр къэнауэ щыӏэщ, ахъшэр ирату ар ирагъэщӏыну хунэсакъым Бетэ. Иджы дэ къытхуэнар аращи, ар зыдохьэ. Псыпэр здэжэм псыкӏэри ирожэ, жаӏэ адыгэхэм. Нурий псыпэхэшти, Абы и лъагъуэ куэдкӏэ ирикӏуэжащ иригъэджахэу адыгэ литературэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъа усакӏуэ цӏэрыӏуэ Щоджэнцӏыкӏу Алий, дзэзешэ, граждан зауэм и зы лӏыхъужь Къэтхъэн Назир, лъэпкъ щӏэныгъэр ефӏэкӏуэным зи зэфӏэкӏ хэзылъхьэу зи гъащӏэ псор щхьэузыхь хуэзыщӏа щӏэныгъэрылажьэ Елберд Хьэсэн, совет зэманым зи ӏуэхущӏафэ дахэкӏэ, жыджэрагъкӏэ къэрал парт лэжьыгъэхэм къыщыхэщахэу Хьэцӏыкӏу Хьэзрэт, Бетрожь Хьэжысмел, Кӏурашэ Мухьэмэд, нэгъуэщӏхэри. Хуэфэщэн щӏэблэтэкъэ? Езыхэми зэи ящыгъупщакъым я егъэджакӏуэ пажэр.